Лам ломан гор бахана аьлча, я охьадоьду хи хьаладирзина аьлча, цо тешахь а, лазам боцчохь безам карор бу бохучух сайн ца тешар. Ас хастайо, дуьхьал хӀара долу дуьне хьаделча а, айса дӀалур йоцу сайн сина маршо. Ас хастадо шайна тӀекхевдича къовзош болчу ницкъашкахь долу доьналло. Ас хастадо Нохчийчоь езаш сайх мел кхеттачу цамгарна айса цкъа а лохур доцу дарба. Ас хастадо ша мила ву ца хаахь а, ша мила вац хаъал оьздачу стеган кхетар. Ас хастадо ахчанах дохкуш, амма ахчанца эцалуш доцу сий. Ас хастайо шен куча вета баьстина а паргӀат ца волуш, къонахчо ларйина нохчийн оьздангаллин лакхара кеп. Ас хастабо лаьтта бӀаьра а яхана, дитта га а лаьцна лаьтташ йоӀ ечу ойланехь хилла а аро кхуллуш болу сайн сина хьагам. Ас хастадо, ас адаман